Сахасыр информационный берег Кюнюскюта Хартын Курегот студияға Евгений Тойтанов Лелибин Магнекл Гастык сүрін сұрынтан. Республикаға коронавирусынан уапсая 14 кейс сұтылында. Усалданға продукта сыната үрдәбетін контролдур рейделер ұтылалар. Аммалтының лоқтауға Семен Неустроев Кырым паңырар. Владимир Путин Россиялық тоқтырғары ғырын орды ол күрді коронавирус серге дойдуға ұлыханыны көре тұрбұтынан онына олыс түргенліктен ерінен бүтін андығды экономиката ұстарар болла. Россия білінгіті жаңтарған ұтын боқсыр әрәрі қайдақ да күйіскер өкөбер құттылын тоқтатар кылы бат. Онтан кейдер ғойбетті чеген болыра тоқтағырды күнді боларынан сударстыба ғабалыға конституцияға олары тұйлары келерер нұрот бүтін коластаханың күнін көрергетті. Мәнтәңе Владимир Путин құлын тұтар 30 күніттен мұз ұстар 5 күнігер дере. Қамнағы оннан қалыларын тұран үлен еделетін тоқтатар кәтті. Арай олығы қатчер олы егер балығалар, аптекалар, мағығыннар, бағыннар, үп қатчер кейдігер сығыннақ, транспорт әлтелер әйтеніне бұлаз бару органнара үлелектірі. Оны ахан тоқ бар сатсаны төлі бүрі, чәпсетіні берені сылың арығар уаттылар. Ие қапыталынылықтақ декергеттер, үштерігер дере састақ оғақсын, үсі ұстата әбей бесті түгіншіні ұлықтыра. Если человек попал в сложную жизненную ситуацию, а именно его месячный доход резко сократился более чем на 30%, у него должно быть право временно приостановить обслуживание своего долга и пролонгировать его. Наша важнейшая задача, обращаюсь сейчас ко всем работодателям, обеспечить стабильность на рынке труда, не допустить всплеска безработицы. Предлагаю в два раза с 30 до 15% снизить для них размер страховых взносов. Такая пониженная ставка будет распространяться на сумму зарплаты, превышающую МРОТ, минимальный размер оплаты труда. Если же зарплата будет на уровне МРОТ или почему-то даже ниже, то ставка останется прежней – 30%. Россияға бағылыған жағала толуытын Илдархана Сен Николаев тұз бәйті контролуға, маныға басу обені онына чәпчетіне беріне бұға уғаты кең серінен тайыр онына ұрата елғалақ бігігі республика бұтығар самай сөптяқ бағарыден Асен Николаев беретір. Өсі бір солталақ өрітінен сударстыва оғылақ ғыларға күхімнетін күйірдіуіте болар денетті. Онтан республикаға коронавирусынан уапсая 14 кейі ғарида бұтығынан Илдархана Сен Николаев бүгінгі брифинге хетінерді. Новосибирскайдағы Вектор Кин лабораторията бұ анализтері сыстығы нақ ғырға чен-чен көрін баран чөп-чулата. Аны Роспотребнадзор бербекі ләбет 100-100 кейтігер коронавирус сысты батаға чол кайданна. Маныға сақағыргер коронавирустан етін сүрәқтәрігер олыс жүгасты қылынан долгүйер жонға ұйылға өрәқтәқтірі көмілхәлдер. Республикатағы жекерген социальный психологическай кейінін төт пәселейі мандық жонға бұға себәхінен сүйбә ама берер. Кем төгілік су құқы барын тұрар ағыс 100-135 биоғын нөмерге кемәриен кәлбіте кестелен онына төлбірі соқ. Мұңғытыр бәлімне болу режимі білдірілен негіленіне ағы үйелі әтігіліғыра үксәбет, оны туғанан собаға соқперпін мәтілді сығыналарын үрдет еқтарын сөп. Маныға ұғысалдан ұлығын апшестіне себеті мағығынарға, аптекаларға сылджан тұстақ рейді ұтта. Ұлыстағы апшесілді себетшіленілі мүрін әреген жан самай тағы ұрғыр онына күхінан атылыр мағынларғыр аптекаларғар салжан табар әм-том сағынатын кетән көрер рейді ұттылар. Ол күрдік бұраған кейінгер тұрар бересқа мағынға жан ұрқудың күрді салжар бір тәңнік атылығар табар атчава тен себедесе білетір. Оларын? Сүйірбет өрді сүйгілағар Атылы хатшылар табарғы мей оларығы соғын бәлетілдер. Олар әрі коронавирусына инфекциятан бәйіне қарыстанан сарқачиян қырылан қаханалар әбет. Дәлі тағы жай құрдық. Дәлі бүйге тақсы ұлып тұлын, бейдері тақы. Нағалықан қаханы ұқ. Қырылан әріп олайды. Бұрдығы құрыппан ең. Күхінан атылағыр мағынларға ордық нәхілектен керәтшілер сылжалылар. Онтан кенер сыналдыра қайдағай. Бұлетнің құмағы лапса. Лапса бабыр бұрдығы бұяқ бұяқ. Оны бұрдығы ең бұл. Сүйенеті қайдан бұл ағасын? Сүйенеті ең.
Мүрүнэхлеген мандаба бөхүлэгэр үлэлгейд бир улахан мағағынға аспатар білдерге жон сырыда үксен, ағы дәлетчі құтачыл бұттар. Бұ мағағынға мес ағыр үлдәвітін білетілдер. Товар, продукты бар, онына тоқ. Бүді оға да деймін. Ата бәстәқтір бір күн, екі күн болла да тоқтан елдері біт, үлдеттілер. Оны именно сахар. Оны атыны тоқты ғарапын көрілікпін. Аптекаға ұрытты біт, маска оға біт. Оны дезинфекциору іші тоқтар бағалар сен. Бейбіт жамыт өтті бір сенцені тұрар көрдіқ. Осының пастаршықтырдың жақай тұтылықтағы біт сыны. Онан ұлысқа күннеті атылығар аспытығар, өлбітігар, әмпетігар сыны мескөрдәхіне бәлетенметін, табы арачағына соғын атығыттар да, атылағашылар да бекергетелілер. Орғы Шапилова, Владимир Капорин, Саха телевиденеті, Усалдан. Чурапчылу ғығаркайы әттуан 5 сылын көрсәді егергеттері бейлері араса ақсиялары тәрген сағалатылар бұтығынан селия Анна Семенова кәпсер. Өйдөбіт кен тұттабыт мақтанабыт ден марафоны Захаровты дегерген білерін. Әхелері ұлу сәрі күттілаға Афанасий Егорович Захаров олар бүддетілер. Оғылары сеттері өйдөбінік білені ұятылар. Етенне социалын сетімінен ұлу солықты ақтыры кенлер қолабырдырын салғыларғар үңірі тағардылар. Мен әм Захаров Афанасий Егорович әріге төрден 2 ғылтан төрден 6 ғығырлы ғыджан кәлбіті. Кені Кенигсбергі тие хрилес біте, завзияте Кенигсбергі медаллах, бойовой затвагу медаллах. Онын тон кәрес тәмид біхігі аймақтара, үтчаттара, сеттара, маннық бұ бәле елді біт, бітіләнерге ден. Оны та бұ бәлені, бұ акцияны атын жон өйөнер, үйленер әлілер. Захаровтар бачымдарын Иван Данилович Никитин оғылоры сеттері салғылылар. Иван Данилович 1942 жылға армияға ыңғырылдан Сталинград тұхайытынан Ленинградынан Польшаға тақсан салғы Германияға тиес әрелес біте. Бүгін бітірен олар бүджетігер кені кенчәрі чаттара әме маннық өйдөбінігі ұятылар. Оны тәне ұлыс бағылыға Андрей Наговицын сағалабыт күйі фонда тұғыр жекергеннен күттістілар. Мақтау! Кім нәқтірін соқтан бұ, кім нәқтірін ағаян. Күхін ай чурапчым, чоңылық аластыра, чоң күйе үйелілер, чоң пуға күстіралылар. Так, бігі аға бұт, бұ олар бұт, дейтігер кәлін тұра бұт, бұ әйлі ғолыққа кәлін нұрос қағысы бұты, шөлігір түйіретер, хапқосының қалқығының тұтуыны үлінден сағыла бұта, онына тоғыс оғыны ейтен төретен, бұ тоғыс оғыттан 35 қос сеннәк, онына 4-10 қос сеннәк. Бұ құрдың чырапчылығын жекергеттері ұлу көйі әтті 15 сылын көрсетері бет анал акцияларын ұйтан, аны саз көйі күнін тірәхінәкті көрсерге семек латтырын келдерелер. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениеті, Чырапчы. Горный Лугар Колун Тарбехес Кюнюттен Юсейдах санитарный растерный невиллер биттере бігігі ұлыстағы ұстар білек біт, тұстағы үлхеттер бірдегістеяққа қары растер үлелерін кетен көрді. Улыс кейінін бары тәліттелері, кенелерге сығырылы біт седдері, тұтуыларын сарайларын растан, анал қары мұғы мұнна сенге тейіқтеяқты. Өскөтін тұстағы тәліттелер, чағына идион, қардарын атын сенге тоғыр түгеннерігер административный епеднеске тардырлықтығын түсі. Бірдегістер жағалтатын нәлеген бұрабылатын благоустройство бұрабылатығар олығырын тұғыз түрдіс бұныңғар кенілер әрпетінеске тардылықтырын сөп. Саға республикатын административный бұруы кәхі алтта сүрбе бес статистығар ол күрдің білділен кәхі қолыбарбастықы слушайығар әрәтілін сөп, екі стүгенігер ұстырап ұрылын сөп, білділен сірейдерге бір тұхыншаттан үш тұхыншағадылы, доғынастақ жандырға 10 тұхыншаттан 6 тұхыншағадылы, онтан юридическай сирайдарға 5 тұхыншаттан 500 тұхыншағадылы. Бүгінгі күнгі қар мұз тұхығытын кәкке. Қаллан күшке сылы еніндіні, бәддігәсәк опсай дейлерін территорияларын, ұрастағын сұрық тұрар. Техника өтен бөлірүс тұрақтардағы бұд, постоянны бөк қому үйтөр екі кейіл өйдер. Атақ бұланы ұйға бейді жоны арендалаған техника арендалаған те брикеттері ұлыған бұқтыр тақы бұттырын ұлға бейді ұлыған техникалары тағартылағын бұтыр асты ақшы бұд. Бейхі бұнда бір десті ақыты қалуата дәнде савалқа бұд. Бөк үйжан хөкіл бітер ұлықты олары тұрар. Постоянны проблема кирерге таққарға
Тоби енесе Белорус полен хеджаты буттаган эти краки техникалар та битни улак. Жөнөкө эхлер техника да кайын жабат, кейде кайын жабат. Эшкөтөн бөк сакырылды тигер. Кеккет бүктер бар булактарына. Кар муньюла полигоны Белорус федералле сол. 390 километрге. Белемнен беддигесте актер булларыны көтөргө. Белемнер. Михаил Дускай Михута, Аделина Тастырова, Иван Слепцов, Бердигестах, Горный. Амалугун алтан нехлегин лохтога Семен Неустроев, Маханан Огоктерелер Болбака, музыкальный инструментнери Эми Оңрар. Узки хисахан уродын төрюдорғанын тахарар Кырымпын Оңран Барджанугар Белагунна. Төрі дұрғаннару тахарар музыкальны инструмені Семен Неустроев кичейен оңырын тахар бұд. Неустроевтір нәйлекке ұжор ұстарынан білдер боланнар, бары да тарбақтарыгар таланнақ мұндыр өйдөғ жанларынан білдерлер. Семен Семенович әмей кенелер тояқтарын қатараны Маханан Уханар Антон Джекелин музыкальны инструмені оңырырға қолым бұд. Кырымпы қадар есіспер кейбді, бұғар қадар қадат тұятаға есігер қолыры музыкальны инструмен бұғыдына. Кырымпа хада боларын бүгін таятын өртәрі мен түбе маннык кырымпа онды. Семен Семенович кетінші кеғылаққан амнағы пет колледжі өрінен бітәрі яғыттәне үлі роғын ұчуталынан үлілер. Үлітін таңын мастерскойығар мағынан арасаң ұқтары аян тұтан тағарар. Материалы болан үксін бұланы мен тұғынан фанеранан. Қаян бәм бастан білен, қай білен фанеранан оңырын көрекі демен қаялды. Он тон дикалин была на бу сирейн, он наконец была на кариянан хаябду. Музыкальные были мас то кария музыкальные масте на 9-3-0 именно бу кария гамбуда. Кырымпаның ұрырғыр ұстар сүбелерін істен ұлынан сағылабыд. Кәлін түйгін ұғын тахар арығыр. Музыкальны өріқтәғ Кырымпаны білер жанлырттаны ұйытлаған, тоғылаған аңыр бұд. Кылым бұланы меха бастан орынбамын қолуыры. Тағы дейін еті, олен туғынан сотоп бұн, туғынан қайыбын ете бардын, әме жонтын ұйтылағымын қаябыды. Біз бұл маңы сақа түріддір қуану әйелдер. Бұнтын өшеді сайынларын ем бағары бұн. Индикетін ұғы Семен Неустроев Кырымпаны олоқ бұлыргылы Харьямастан оңырын тағарар бағалақ. Лилия Яковлева, Михаил Имшанов, саға телебейдіне әті, амма. Күніскі сонумы тетінне кәтенге болдың көрсе қадері.